Teruskan soalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, sebagaimana kita sedia maklum, seminar Banjulan ini akan dirancang, dijangka akan diadakan demonstrasi bersih secara pemasaran. Jadi apa nasihat Ustaz kepada orang-orang awam yang mungkin teremosi dengan berita ini, dan nasihat Ustaz secara ringkaslah supaya mereka menjauhkan diri daripada terlibat dengan demonstrasi bersih. Nasihat secara ringkas, mohon maaf. Pertama, pegang apa yang difatwakan oleh Imam Syafi'i. Itu imam kita. Syarat ibadah diterima dua. Pertama ikhlas, kedua ada dalil. Saya minta, mana dalil demonstrasi? Mudah kan? Atau boleh datangkan dalil demonstrasi? Bangun, siapa yang boleh datangkan dalil? Tapi di belakang nanti jangan nak tunjuk hero. Oh, saya ada dalil. Tapi sekarang keluarkanlah. Saya minta sekarang, mana dalil? Di depan kita ni ada, antaranya sebelah saya ni Ustaz Idris. Cuba tanya Ustaz Idris, ada tak dalil yang mengatakan membolehkan demonstrasi? Mana dalilnya? Tidak ada. Oh, ada mengatakan zaman Rasulullah SAW tu ada demonstrasi. Apabila Umar masuk Islam, maka Umar dengan satu angkatannya, kemudian Hamzah dengan satu angkatannya, maka mereka bangun. Itu hadisnya hadis palsu. Itu dikedepankan oleh Abdurrahman Abdul Khalid apabila dia cuba menghalalkan demonstrasi, dan dia akhirnya menulis bahawa hadis itu hadis palsu. Oh, ada seorang semalam 2 hari yang lalu ataupun hari Sabtu tak salah saya, dalam Pautok, sampai ikut Pautok tahu, katanya Nabi Musa dengan Fir'aun, apabila Nabi Musa ingin menjatuhkan Fir'aun, tukang-tukang sihirnya, dengan tongkatnya, itu satu demonstrasi gitu. Saya kata, Allah, yang kumpulkan ramai itu kan Fir'aun. Nabi Musa datang sorang-sorang. Siapa buat demonstrasi? Jangan pakai hadis ni. Kalau pakai hadis ni, anda katakan Fir'aun itu takut, tapi anda ambil hadis ni ataupun kejadian di dalam Quran. Dia katakan Fir'aun juga buat demonstrasi. Anda nak ambil hadis Fir'aun ke hadis Nabi? Itu masalah manusia bila kebingungan. Saya minta kalau ada dalilnya, saya terima. Jadi nasihat saya, Allah sudah memerintahkan kepada kita, Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Cik burhan ada dekat sini. Lihat, Qul hatu burhanakum. Datangkanlah hujah kamu, burhan kamu apabila anda katakan itu benar. Jadi jangan tolak kalau ada hujah. Saya tak tolak kalau ada hujah. Sampai sekarang saya mengkaji buku demonstrasi, cuba lihat rujukannya di dalamnya. Saya belum pernah menjumpa satu hadis mengatakan buatlah demonstrasi. Tempoh hari ada orang berhujah dengan saya, Ustaz, kita kan di Arafah demonstrasi. Anda buka lah Kamus Dewan. Kamus Dewan demonstrasi memprotes. Apakah anda pergi Makkah di Arafah protes Allah? Ya Syekh, kalau anda protes Allah, innamal a'malu binniyat. Amal kamu untuk protes Allah, ramai-ramai protes Allah, sedangkan anda berdoa minta kepada Allah. Bukan itu dalilnya. Ada mengatakan sembahyang Jumaat itu demonstrasi, kita ramai pergi masjid, kita keluar. Ramainya orang masuk dan keluar itu bukan demonstrasi, orang nak beribadah. Ada dalilnya suruh kan? Idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillah. Itu ada panggilan daripada Allah supaya kita sembahyang Jumaat. Tapi demonstrasi mana panggilannya? Ada hadis mengatakan akhir zaman nanti anda nak protes sesuatu, pemerintah buat demonstrasi. Ada dalilnya? Tak ada. Jadi saya nasihatkan orang-orang yang beriman, kata Rasulullah SAW, tamassaku biha wa'adu 'alaiha binawaziz. Berpeganglah dengan Quran dan berpeganglah dengan hadis, pegang dan gigit dengan gigi gerham kita. Jangan main-main. Agama ini adalah agama yang sudah sempurna. Demonstrasi satu bid'ah besar-besaran. Ya, teruskan. Ada orang memberikan dalil bahawa demonstrasi itu dalilnya dari hadis Nabi tentang kisah Seorang lelaki. seorang jiran memulakan barang. Iya, jiran ni berapa ramai orang diajak protes kawan tu. Jiran ni dibawa sendiri. Itu bukan demonstrasi. Demonstrasi, Kamus Melayu mengatakan berarak, ramai-ramai protes, dia buat sendiri. Tak panggil orang kampung, jom kita buat demonstrasi untuk proses kawan ni. Tak ada. Dibuat sendiri saja. Orang tak mahu campur. Cuma orang faham orang ni tak betul jirannya. Itu saja. Itu bukan demonstrasi. Anda lihat, makanya awal-awal saya bawa definisi demonstrasi. Demonstrasi apa dia? Anda proses ramai-ramai, bukan seorang. Kalau seorang itu bukan 5.
Si ramai-ramai. Kalau boleh 70.000, 80.000, kalau boleh 100.000, kalau boleh semua demonstrasi. Kalau seorang tak jadi. Betul kan? Tak jadi demonstrasi, itu istilah yang kita pakai dari kamus sendiri. Itu bukan dalilnya, subhanallah. Anta nak jadikan yang batil hak dengan hak, tak jadi. Itu saya katakan tadi, dia pakai teori Machiavelli atau Machiavelli. Ya, apa saja dipakai, tujuannya tercapai. Hadis diselewengkan pun tak jadi masalah. Kemungkaran pun tak jadi masalah. Yang penting kami tercapai. Itu mungkar saya. Itu teori orang Yahudi yang tidak boleh dipakai. Al-ghayatu al-wasilatu apa Ustaz? Al-ghayatu tubarrirul wasilah. Cuba. Tujuan penting, caranya jangan dipikir buat nak merompak ke macam Robin Hood kan. Dia nak tolong orang kampung, dia rompaknya orang kaya, dibunuh separuh, ambil duitnya kasih orang kampung. Itu nak glamour saja. Sebab itu pekerjaan mungkar. Wallahualam. Sahabat nak soal. Lepas ni kita berhenti ya, sebab sepatutnya pukul 10 tadi katanya. Tapi kita mula dah 9.30. Okey, teruskan soalan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, dia kata kalau demonstrasi ni rasanya pembedahan dia tak banyak kan. Tapi masalahnya bila kita dah berhujah pun masih dia orang berhujah pula dengan kata cakap ustaz yang punya power di Malaysia ni kata antara bola pingpong dengan badminton tak sama. Tak boleh samakan. Lepas tu ada doktor yang cakap macam ni, ustaz cakap macam ni. Jangan pakai hadis bola pingpong. Nabi mengatakan senang. Taraktu fikum amraini. Ma in tamassaktum bihima falan tadillu abada. Kitab Allah wa sunnatu rasulih. Nabi mengatakan aku tinggalkan kepada kamu dua perkara. Selagi kamu pegang kepada keduanya, kamu tidak akan sesat kok selama-lamanya. Tidak tinggalkan ustaz-ustaz Syekh. Kalau ustaz sesat kita tak sesat. Syekh Jahamiyah siapa pimpinnya? Qadariyah siapa pimpinnya? Orang hebat ustaz ya. Menulis kitab berjilid-jilid. Oi, bukan main-main tu. Jahamiyah siapa mencipta? Qadariyah siapa mencipta? Tijaniyah siapa mencipta? Itu ceritanya orang-orang alim. Tetapi oleh kerana di dalamnya ada kesesatan, kita tak ikut. Maka kita kembalikan kepada asal. Nabi Muhammad mengatakan, aku tinggalkan kepada kamu dua perkara. Selagi kamu pegang kepada keduanya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Apa itu keduanya? Kitab Allah wa sunnah rasulih. Anak katakan piawaian kita Quran dan hadis. Kalau ada. InsyaAllah melalak bagaimanapun ustaz-ustaz kita yang ada ni menghalalkan cara tapi tak ada dalilnya, itu kalam fadhi. Itu tak usah. Itu kata-kata kosong. Syekh, makin besar tong drum, makin kosong dipukul, makin kuat bunyinya. Ya kan? Tetapi taruh isi di dalamnya tak bunyi. Jadi orang yang kosong-kosong ni banyak yang bercakap lebih daripada apa yang ada. Ataupun tak ada tapi bercakap macam tin kosong kita pukul. Jadi jangan jadi orang seperti itu. Makanya kalau Nabi ibadah, apa syarat ibadah? Syarat ibadah taat. Ataupun ibadah itu taat. Definisi ibadah itu taat. Taat kepada siapa? Kepada Allah. Ati'ullah. Tentulah kalau taat kepada Allah dari Al-Quran. Wa ati'ur rasulah. Tentulah taat kepada Rasulullah SAW ada dalilnya dalam hadis-hadis yang sahih. Wa ulil amri minkum. Ulil amri di sini adalah ditafsirkan oleh Ibn Katsir sebagai ulama. Taat kepada Allah, taat kepada Rasul, taat kepada ulama, bukan pemimpin dulu. Pada ulama dulu. Tapi ulama yang kembali kepada Quran hadis. Bukan ulama jadi-jadian. Pernah dengar ulama jadi-jadian? Sudah dikhabarkan oleh Rasulullah SAW dalam hadis Muslim, sayakunu fi hadhil ummah dajjaluna kadzabuna. Akan lahir begitu ramainya di kalangan kamu pembohong-pembohong yang bersifat dengan sifat dajjal. Dan di hadis yang lain sebagaimana disahkan oleh Ibnu Mubarak dalam kitabnya Az-Zuhud, min asyratis sa'ah ayyul tamasal 'indal asadir. Di antara tanda-tanda hampirnya, dekatnya kiamat, dipelajari ilmu ini, diambil ilmu ini daripada gulungan asadir. Siapa asadir? Ibnu Mubarak mengatakan ahli bidah. Ini yang paling bahaya. Jadi alhamdulillah ustaz kita di sini, Ustaz Husin, mengajak kita kepada salaf, mengajak kepada manhaj salaf. Ustaz-ustaz kita banyak ya yang kita dah kenal yang mengajak kepada salaf. Kita pelajarilah ilmu dari itu. Tetapi orang-orang bid'ah tolong tinggalkan. Ya. Dan di antara orang-orang bid'ah yang menghalalkan demonstrasi, dan di antara orang bid'ah yang pergi demonstrasi, saya katakan tegas. Siapa nak bantah, bantahlah, tapi bawa hujah.
Saya dah bawa cukup pecah. Kalau nak, buku ni belum habis baru berapa kerat dia baca. Saya buat buku ni demi Allah, saya katakan bukan kepentingan sesiapa, tapi kepentingan agama Allah yang wajib saya dan ustaz-ustaz pelihara. Ini yang penting. Qulil haqq walau kana murra. Katakan benar walaupun pahit untuk ditelan. Satu lagi ustaz, kita berhenti. Ya, teruskan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.